de la Lamproie-Tour. L'été dernier, j'ai découvert à Tours une ruelle étroite et tortueuse où le truand dut faire de bon tour et se montra paré d'une tueuse. Nulle maison n'y semble somptueuse et le quartier porte un nom de poisson. Fille de joie et marchand de boissons hante ces lieux propices aux mécomptes. Mais le flâneur y voit maintes écussons. La vieille rue est un recueil de contes. Plus d'une gauche au robuste contour, vous promettant la nuit voluptueuse, s'y promena, superbe en ses atours, fardée à point, fière et majestueuse. Le bon vieux temps, époque impétueuse, entre ses murs fredonnait sa chanson, éclair, épris de leur maître gerçon, les écoliers, les gueuses et les vicomtes ont mangé, là, rillettes et saucissons. La vieille rue est un recueil de contes. J'aime rêver au coin des carrefours, en contemplant la muraille lépreuse, des vieux logis aussi noirs que des fours. Le martinet, dont l'aile langoureuse, bat les pignons, me rend la vie heureuse. Quand les ruisseaux, en roulant un tesson, font dans la rue un refrain de basson. On est si loin de l'art et des escomptes, et de la rente et de pontes à mousson. La vieille rue est un recueil de contes. Prince, dîner sous l'arbre à Robinson, mangez la nuit, les crevisses en buisson, et dans le jour soyez tout à vos comptes. Je vais à Tours payer votre rançon. La vieille rue est un recueil de contes.